Mod-se 'vo sklaer, brav. Bim bim karabim, bem bem karabem, bom bom karabom, setu amañ tachenn ar chibalin. Torchet ti lufet atav e vo glavet ti, ti ma mamm, ti ma zad, hag ho ti ivez, ma zud vat, ma plij ganeoc'h va selaou. Amañ vo bep seurt traoù. Mais pas gaou. Na min marse. Ger, pe daou. Alors, hounnezh riont da lâret, mais hounnezh ni deus klevet en zo aze. Un istor fentus, ha selaouit mat evit kontañ en-dro fenoz, se zo ar gontadenn nevez hiriv, hein. Piv, piv ac'hanoc'h en deus ur c'har er gêr? Ur c'hazh. Ur c'hazh. Ya, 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 ya. Klevet, klevet 'meus. Pouillet deret. Pouillet deret, ma wreg. Ne ra ket vat. D'ar c'hier, kier, kicher pe kacao. Kizier. Kizier, bon. D'ar rizier, gwelet ul logod. Logod, ya? Ya. Ya. Ar c'har hag ul logod. Pe ar c'har hag ul logodenn a zo anemizet. Ya, ar c'har. Ar c'har hag ul logodenn n'eo ket bet beurpet. Ken anemiz-se en deus egile. Bez zo bet un amzer ma n'em gleve mat a hag ul logod. Drol eo marse, met an dra-se zo gwir. Met un dra zo arri war-lerc'h hag aboe an werz-se, met ar Richard hag ul logod ganin war ket tamm ebet. Deomp da lâret pegoulz ha perak emañ arri. Bez zo bet un amzer pell, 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 pell brazo, a-raok ma oe tad Nedeleg ebet. Hag a-raok ma oe deuet blev duel ha barv d'an tad Nedeleg da vihanañ. E oe e Ha dem derrière aussi, dem derrière. E oe dem derrière. E oe er vro-mañ Neuze, peoc'h etre ul logod hag ur vicher. Baleeren asambl, mont a raent d'ur pardonioù asambl, mont a raent d'ur friko, mont a raent kazal ha kazal. Ul logodenn hag ar c'harr. Ha tout an dud a voe kontant ha den ebet ne glaske trouz d'ober an arall. Nag ar c'harr, nag ul logod forcément. Hag ute, just a-walc'h, e oe e fane dre ar parkoù, e oe ur c'houblad, ul logodenn hag ur c'harr. Hag ul logodenn a oe krapet àr gein ar c'harr, hein, hag ar c'harr, lop, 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 dre ur vro, un tammig el, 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 el ur marc'h, ma faotañ. Hag ul logodenn a oe àr gein ar c'harr, hag ha brav ar vuhez. Ha plijadur, malheurus, plijadur! Ah ya, mais en un taol, setu int arrivet dirak, oc'h ober dirak ur stêr. Oh, ne oe ket ledan, ledan ur stêr, mais memes tra! Ne oe ket aes da basañ. Ha pont ebet ne oe ket. Hag forzh mat, ar c'harr da gedou, da gedou, top, oe arrachtet. Hag ul logodenn da lâret dezhañ, Hé, karr, hé, hé, lamm a-dreist. Oh, Marse un tammig risklus, un tammig arvarus. Klask an dro. Ar benefin dre forc'h ha disklac'h, klask ha disklac'h kentoc'h. O doe en em gavet en un tammig koad. Hag war Koad, koad, koad. Koad, war war o deus kavet o un tamm koad. Ur bar, ma faotañ. On ne oe ket tav, tav, tav. Tav à peu près. El meum biz-meud amañ, met hir a-walc'h e oe. Setu oe dra ha kemer ar varteneg, marc'hetoc'h, hag he lakaat a-dreuz ur werc'h. Hein? Memes tra oe ar feson gwellañ. Hag ar c'harr da greupel àr ur varr ha da komañs touk, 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 trec'het àr ar varr. Ul logodenn oe chomet war an douar. Da gortoz. Ya, met en un taol oa da lâret krak! Torret. Plañ! Kouezhet ar c'harr war ar stêr. Oh, ar c'harr deuet er-maez ag ar stêr. Kier a oa ennañ. Ne gavet ket digont. Ha komañs azeet hag ar mirer a komañs en em lipat evit en em zec'hañ. Hag e-pad an amzer-se e oa e logodenn un turell derc'houer. Ur droad hag ar c'harr. Ah, brav! Ah, klevet tout! Sellit sell ar c'hazh. Ar c'harr. Ar c'hazh oa ket kontant. Ar c'harr oa ket kontant anezhañ, forcément. En em lipat aze. Ya, met ar portier logodenn, dre forzh c'hoaret ha c'hoaret, he doa c'hoaret kement ma oe krevet he bolev. Digor bolev ul logodenn krevet dre forzh c'hoaret. Hag he digoret he c'hof hag he bolev aze e klardonnet er-maez. Hag he sterdeg, sterdeg, sterdeg hag he c'hof portier logodenn Evit parad hag he bolev deus un er-maez, oh, hey, oh, penaos e reme. Lârer, aze on bezet. Oh, lârer, penaos e reme, penaos e reme, penaos e reme. En taol, dezhi soñj dezhi. Piv da welet ur c'hordanier, da welet ur c'here, ar c'here ra botoù-ler, e-lec'h Get un nadoz vras. Kompren a rit, un nadoz evit gwriat. Un nadoz evit gwriat den, gwriat ma rovian en-dro, evit ma chome ma bolev a-bac'h. Ha hi da vonet da welet ar c'hordanier. Ah, aotrou kordanier, lâre Vertu koutant. Aotrou kordanier, lâre Vertu koutant da wriat din ma c'hof. Daniel, just boelaou. Diskouez petra eo ar boelaou. Tout ar pezh zo barzh ar c'hof. C'hof, tout ar pezh zo barzh ar c'hof. Ma vez digoret ar c'hof, e vez ar boelaou o tont. Kof al logodenn ez zo digoret. Neuze eo dañjerus-kenañ gallout a ra mervel. Met n'eo ket marv, tamm ebet. Non. Met n'eo ket marv, setu tout. Oa ket rezon. Oh là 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 là. Bon, alors. Neuze. Ha du eo ar c'hemener evit gwiriañ ar blev? Bon. Ar boued. Mont a ra da welet ar c'horn-barner. Ah, kere a ri. Vertu koutant da ouriad ma vo din en-dro evit gant... Oh, Joët, là, re, Joët, Joët. Mais, a-raok, kredet din kaout un tammig kroc'hen. Un tammig kroc'hen pemoc'h. Oh, non, pemoc'h, lâre me. Me ne yemen e glav kroc'hen ur pemoc'h bennak. Hag e soñj, e soñj dezhi. Hag ar pemoc'h e oe e ti-feurm un tammig pelloc'h. Ha hi da welet ar pemoc'h, oh, totoch lâre-hi. Bezañ koutant da reiñ din un tammig hag o kroc'hen. Ha neuze me gaso an dra-se d'ar c'hordaner hag ar c'hordaner a ourio ma raok da en-dro. Ya 'vat, lâre ar pemoc'h, ya 'vat. Met a-raok me garfe kaout un tammig bleud da zebriñ, bleud. Ya, tammig bleud da zebriñ. Oh, ya, bleud, me, i menig bleud, dorm zo koutant a-walc'h, me i menig. Bon, pe de fin, emañ oe, d'ur vilin. D'ur vilin de glac'h bleud da reiñ da Dotoch. Ha Totoch a rae dezhi un tammig kroc'hen da ouriañ he hof. Aotrou Meliner, a vezañ ket kontant da reiñ da un dornadig bleud evit kas da Dotoch. Ha Totoch a rae din un tamm kroc'hen da gas d'ur ordanier da c'houriad le hof. Troad a rae ar meliner. Meliner a rae dezhi dornad bleud. Che, Totoch, lârit ar tu-mañ. Che dornad bleud. Ret din, bremañ, un tamm kroc'hen. Ah, Totoch. Ha Totoch, Kemer un tamm kroc'hen, un tamm kroc'hen. Bon. Ha hi, deus dezhe da welet un dro ur c'hordonier hag ur c'hordonier en deus. Ur c'hordonier en deus. Bourriet e hof dezhi. Ya. Mais ya. Mais voilà. Voilà, voilà. Ar c'harr-yañ a oe chomet en tu all d'ar wrac'h, en tu all d'ar stêr, hag ar c'harr a oe fachet bras atav. Ha pa d'eo distroet al logodenn d'ar gwelet, petra 'neus graet? Debriñ. Debret al logodenn gant ar c'hazh. Hag en deus forzh ebet debret ul logodenn. Hag a-oude an amzer-se... Selaouit mat ar fin. A-oude an amzer-se... Al logod hag ar c'hizier n'int ket mignoned tamm ebet.